İnegöl'de kırmızı ışıkta bekleyen otomobile bir minibüsün çarpması sonucu 2 kişi yaralandı. Edinilen bilgilere göre İnegöl'den Alanyurt istikametine giden Mehmetçe idaresindeki 16 DF 758 plakalı otomobil, kırmızı ışıkta beklediği sırada aynı istikametten gelen Hasan K idaresindeki 16 Y 2602 plakalı minibüs yağmur nedeniyle kayganlaşan yolda duramayarak çarptı. Meydana gelen kaza sonucunda otomobilde bulunan Ayten Ç ile Nesrin Ç yaralandı. Yaralılar ambulansla İnegöl Devlet Hastanesi acil servisine kaldırıldı. Yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Kazayla ilgili soruşturma ise sürdürülüyor.